फेना रगें गगय कुटुग्राना एरपरे काई borok bo suti naoi yang bohok bo sao gai suti naoi oino jaga thanga ta bai ani ba sorry helani ba kosto akai muya sari kaham no jotono no gai bahai tongmai no ro kha khayo kaham no tongna hino jummu kaham no gai chinnok ni sudu ani ma simi sorry hamya gai oban bagoi kisa ingkong jak jong gai tabuk ani ma sungno jong phaijak gai ani ma no mai songoi rena hinoi gai saring ni mai songoi rena hinoi ar mui mai simi songoi rena gai mui gai ani baba bazani phai songnai borok khorong ni gai gan tabuk khai tam khai tong nok no sungnai ma sungno phai mai bok sajak metai tam kaisa khaina nai norok nai tung ni ani blong no jesa gai thop sunugano iko mai bok sajak gai mai saring ni mai songoi kalai ta na gai cham thuna nai dud bok sajak cham thuna babai gai norok nai tung ni ba gai gam cham thung dud kutu kata gai chapati nai chapati rikha hingi tapai chini ro na 1 chamoch आधा इहे आनी चाकू तो खा पूरा ताऊ ठीक है कुतुक रो करने को ठीक है पूरा फेना रोगिंग वो कुतुक रो ना यार पूरे कई आनी चार रेडी 1 2 3 4 ताई रखा है काप करो नहीं बगाई काप नहीं तीमें नहीं बगाई और कैसे लगा एंडिंग लाइन masung nang ni nong sopai tak mai box sai pai khang kai takai muya pengnani bagai alu bai pengnai alu bai muya alu sakama thunka muya no sapri siranai mosor berma suri pias robai kata boksa ka thukolo bera sinai takai ahai tak muya sak khulugia kutuge kodo kai mai bu munna naikha masung ro mai simi songoi kalangka jamu thungoi khan ijang bohabai basakai bisna khailayo funani bagai mama mama khaiter yak phunang lai ni yak le yak boko betul yak le yak ko ha mokol le mokol nini mokol le mokol phunung lai mokol che mokol bukung ya mokol no phunung bi ya kung bi phunung mokol phunung phunung ya ba chele ani mui peng bare ong khanai kano nunna na ongkha ar kodur ar 5 minit chuktor nai askai kai masa tain to hana anda chin nok khai lai buk kai si susuk ngai kan ba anda rendong mulai munkha kari mangkha ni ani gudong noi mai chanani mai khulka tabakai kai kok ini bagilar mani alu beraman mai bosai tunggu he suri beraman nge thok jago ba ga mai bai cha nai batak ngai chung mas ni cha lai nei nong nai chong di ni fungo hangkai opo songnai ang
Mai tong di nara ang tam kai song abna ke amna tam hin gomen ke sadi nara salam baikha tabuk kai shangnai kebeka ganja mukung derman mosor sudirok jirarok rokha somrok rokha hengkai tabuk kai songsinai koida boksajak koida kutung hongkha ta mama ta orbot thangaro ani loge no matong jago basa bo phakai ri sunan thango kai khulu binai gano jadi mun kha go mun mai kha kita guys tabuk khai ang hospital thang tonga ni mano doctor phunung na bagai mai chawi doti mai chawi doti tabuk engko taisa hospital ma thangka ma ni sori hamya ko ma thangna nai tongta thang hengkai tai hospital basibo hospital bor tiungjak bohok sajang mani hamya ko hengkai obani bagoi tabu hospital bono bonaine kan mano botai waisa doctor phunai hengkai norong nai tongdi chini hospital rok bahai an basui sori ka hamda hamya norong no sanai hengkai norong nai tongdi ya friends hospital thangai nogo phai shock pakha basi sungno nayoi gai tai ani mano doctor phunu nani mane doctor se kurui hinga doctor kuri ne bagai basi song suti naoi onya jaga thang bosor kaisa kana nai tongkha tabu bo komia sal phake no bhok sajago gai 2 din hospital 2 din tongkha gai 2 din tongma pore doctor bo phai ne pya phungborama gai yang bohok bo saw gai suti na oina jaga thanga ta baireo thana hinai thanglakya tabu bogwan se saimano bogwan kisa kaham ke rohto asu kosto kai thalai mani bohok saw kosto ongja tongo bahut dos tabu bini busa ajaima pore ni simiung mani gai konda balok suka hamia gai baireo rohokata borna doctor rok to rohya doctor rok ta sta thangdin chao borok na bonai phi hingka abani bagai sakat joto nog ni borok rok lang thandi hinai sakang kai tabu telang thalaka thangka video rok khamaliya borna borok shori rok ekdom lingkuni asusto ni bagai aram manje olo borok kaham kurung kai phaikan kai norok no phunu gano ani basei songno hingkai norok kisa ingko khaija di bowa kisa ingko khaija an basi songni bagai
hingkai norokno aswngno koyo hingkai tini ni bagui aswngno hingkai malai sinai next vlog o hingkai ani channel o norok tini no prothom phaio hingkai subscribe khai rwna tapukdi hingkai video no chajak hingkai like khai di share khai di aswngno.